No te acerques. Tu frente, tu ardente frente, tu encendida frente, las huellas de unos besos. Ese resplandor que aún de día se siente si te acercas, ese resplandor contagioso que me queda en las manos, ese río luminoso en que hundo mis brazos, en el que casi no me atrevo a beber por temor después allá una dura vida de cero. No quiero que vivas en mí como vive la luz, con ese aislamiento de estrella que se une con su luz, a quien el amor se niega a través del espacio duro y azul que separa y no une, donde cada lucero inaccesible es una soledad que gemebunda envía su tristeza. La soledad destella en el mundo sin amor. La vida es una vivida corteza, una rugosa piel inmóvil donde el hombre no puede encontrar su descanso por más que aplique su sueño contra un astro apagado. Pero tú no te acerques. Tu frente destellante, carbón encendido que me arrebata la propia conciencia, duelo fulgúreo en que de pronto siento la tentación de morir, de quemarme los labios con tu roce indeleble, de sentir mi carne deshacerme contra tu diamante abrasador. Acerques, porque tu beso se prolonga como el choque imposible de las estrellas, como el espacio que súbitamente se incendia. Éter, propagador donde la destrucción de los mundos es un único corazón que totalmente se abrasa. Ven, ven como el carbón extinto oscuro que encierra una muerte, ven como la noche ciega que me acerca su rostro. Ven como los dos labios marcados por el rojo, por esa línea larga que funde los metales. Ven, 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 amor mío, hermética frente, redondez casi rodante, que luces como una órbita que va a morir en mis brazos. Ven como dos ojos o dos profundas soledades. Dos imperiosas llamadas de una hondura que no conozco. Ven, ven, muerte, amor, ven, pronto te destruyo. Ven, que quiero matar, o amar, o morir, o darte todo. Ven, que ruedas como liviana piedra, confundida, confundida.
como una luna que me pide mis rayos.